Tata ibadah Minggu Keluarga, Minggu Jubilate, 3 Mei 2020. Topik Minggu, marolopolop ma tu debata, bersoraklah bagi Tuhan. HKBP Sopo Surung, Resort Sopo Surung. Masuk mahita di acara ibadah, Jumolohita Martangiang Nahohom. Amin. Marede hita sian bukwede nomor 110 ayat sada. Las rohaku situtu beda Yesus nalulu manjalahi hajul mau ai ibadah paluau jul mama Marhiti-hiti goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Marolopolop tu debata maho, ale sadok tanoon, edehon hamuma hamuliau ni kuarna, marmulia bahen hamu puji-pujianna, dok hamuma madok debata, tung nasok kaldo aka pabahenanmu, binahen ni hinatibul ni gogom, ikom marsoba tuho aka musum. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ali Tuhan debata pargugu na sohatu dosan, namadok mauliate dohami tuho, ala di papatar hodo, doho tu aka si pebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus, saya si roham, saya payan madihami rodi pinoparmi barita naulii, jala pararat maitu saluhut bangso, asa bicar sodang ni hasangapon mi, dohot diaka na hudul di hahulomon, dohot di linggoman ni hamatean, marhiti-hiti anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marlas ni roha itau mamuji debata ayasini rohanai dobongo tu rohatai umay muat mardomo isut sadario isut sadario. Patik ni debata dihita di Minggu Sadarion, ima Markus 16 ayat 15, songonon ma didok. Jadi ni nama madok nasida, laho mahamu tuliat portibion, jamitahon hamuma barita nauli itu nasa natinopa, ima sahatna, atong rap mangidugugu mahita tutuhan debata, laho mangulahon nahobar tupatik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami,
mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. O debata masai balga hutuk dosaku naso adu diktano Tatopo tima dosata na gudangi tu debata tapau duk bema rohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na sohatu dosan para si roha na sumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Kami halak pardosa na dangolon ro tujulo ni habangsa habadiaon mi manopoti jala manganggukod dosa nami. Macay jot huwarsaki hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabahenan nami naroay. Dang huhahulongi hami ho siyan nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang duco diri nami hubain hami, dibaheni tamado rimasanmu, jala uhumanmu hami tuhamatean saliling nililing nai alai na maporus mahami nuaing tuasi ni roham na godangi mangido siyan nasa rohanami hasisan ni dosa nami saluhut na sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami dohot ala ni guarmu na badiay. Ali Tuhan, saya si maruham dihami halak na dangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Humokopita gabi dosa do ibana na sumatumada dosa di bahid debata. Asa gabi hatigoran ni debata dihita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Yesus Tuhanku di homa awo asa mangi hutuho autokto guhiru haku imani awo sonang diho toko oh Tuhan Tugu maaf Tugu maaf Hiro haku imani awo sonang diho tuto. Epistel di Mingguta Sadarion Tajahama Imasian Efesus 5 Mamuka sian ayat 15 sahat rodi ayat 20 sada marsoring-soring mahita laho majaha atong manat mahamu mamereng manakasi parulaon muna songon aka namarroha unang masongon aka nahurang roha
Parhasia kamu matiki, ay ari hasusado nuay. Dibaheni unang magabi mauto hamu alay atu si hamuma manang dia lomo ni rohani Tuhani. Unang mamabuk kamu bahenon nyanggur, ay hamaguado di bagasani, alay gokto di mamamu. Hatahon hamuma sama hamu akaede pesalmen, akaede puji-pujian, dohot ede partodion, edehon jala puji hamuma Tuhan di bagasan rohamuna. Manotong mahamu madok mauliate, siala saluhutna tu di bata ama, di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Masioloan mahamu sian biar ni rohamuna mida Kristus. Amin. Martua do natu mangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin. Hatidakon ma hapor siautai songon nahitidakon ni dongata di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na sohatu dosan na tumopalangit dohok tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siya todi purbadia adorak so habubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di haw pinorsilang na tua tubanwatoru dung ditanom na mulak mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lauhun tu siamon ni debata Jahoba amanai pargogo na so hatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manghumihalak na mangulu dohot na mate au porsia ditodi porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan yala Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu do sogot daging nihala naung mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Lupon ike ay nang dito Gusti susi hamusude bigi mae sailas roha kumandoki so nange iki dong jupang Yesus Tuhaki dong ginabang ajaria Tarban
Jame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata masuk mahita di minggu ta sadarion ima minggu jubilate hata ni debata di hita di mingguon ima sian sada kronika bidu 10 mamuka mai sian ayat 30 sada sahatu ayat 36 ujahaon ma di hita saluhutna ikon marlas ni rohama atong akal langit jala marolop-olop tanoon jala pabua-bua hamuma di tonga-tonga ni aka parbegu Jahobado raja marhasak-hasak malauti rodi isina marolop-olop maladangi rodi nasa na di sini marolop-olop madisi sude aka hau ditobak diado pani Jahoba ainu ngaro ibana laho manguhum tanoon madok mauliate mahamu di Jahoba aina bahasa do ibana airo di saleleng ni leleng na do asi ni rohanai jala dok hamuma tupahima hami ale debata ni hatuaon nami jala papungu jala palua hami sian aka bangso parbegu asa hupuji guarmu nabadiai jala martanggulhon puji-pujian mi hami pinuji majahuba debata ni Israel sian na saingan sahat rodi saleleng ni lelengna jala rimbang soi madok amen jala puji-pujian di Jahoba ido ianggo sahatna hurian itu hatta jojok dohita melontarkan aka pujian tu aka na tahaholongi jala sudedo jolma las rohana molo dipuji ibana isarana sahalak bawa ala kagum ibana tu sahalak boru totu dido ibana do baga nai uli nai nang songoni di antara orang tua tu yanakonna molo denggando aka hasil na di parsiajari anakonna di parsikolaan totu rodo natorasna mamuji-muji yanakonnai molo dibereng yanakonnai di habalgani rohana mamereng natorasna totu dido ibana dotu aka dongan nai denggan nai natorasu dohot akana asing jala puji-pujian ima sesuatu na lahir di bagasan kekaguman di sahalak jolma tu halak na asing naboi dibereng ibana hal yang lebih baik daripada orang lain yang mungkin dilihatnya molo tabereng turpukta sadarion ima pengalaman ni si David ditiki berhasil ibana memindahkan tabut perjanjian toktong dipuji-puji ibana do debata ala boha ala dibereng ibana do macai godang do pabahena ni debata di bagasan ngoluna tarlu mobi di halak Israel godang do tongon asi dohot holong ni roha di debata dipakilalahon rohana alani ima redde maibana manortor dohot akan asing di paula ibana lau mamuji-muji debata alani molo tabereng di ayat 30 sada 1 ayat 30 tolu di paadar si David do songon dia ibana marlas ni roha disaluhut aka pabahenan ni debata jala dihita penuaing amang dohot inang toktong do tabaen pamuji-mujian tu debata alai suku-sukun dihita nuaing apakah puji-pujian yang kita lontarkan untuk Tuhan lahir dari rasa tulus lahir dari rasa kagum kita karena melihat perbuatan Allah di dalam kehidupan kita songon ede natabigi diganup aka kebaktian nataula di bagas tabe totu
akan taedehoni sadahal nama baik kita mangingot songon dia mabalgani rohata mamereng hinauli nani lehoni debata di ganup nguluta. Tetapi banyak juga orang yang memuji-muji itu bukan berasal dari kekagumannya akan Tuhan. Adong do jolma nama muji-muji debata holan ala sekedar lip sync, holan ala sekedar formalitas sabing. Jala godang do nuaing jolma nama dok bohado cara nami mamuji-muji debata di bagasan hagaleon nami, di bagasan hamaleon nami, di akan narikot di tonga-tonga di ngolu nami. Alani amang dohot inang di minggu tasadarion ima minggu jubilate bersorak-soraklah kepada Tuhan. Diajak dohita asa toktong memuji debata di bagasan rasa kagum. Sekalipun sulit yang kita hadapi saat ini, tetapi jangan pernah kendor rasa puji-pujian kita yang kita sampaikan kepada Tuhan. Jangan sampai berkurang volume semangat di hita. Molo pedang boy hita beribadah di gedung gereja. Unang magabe sudah kita memuji debata holan akka tapi kiri akka parnguluan namasa di tonga-tonga ni nguluta. Molo didok nuaing bersoraklah bagi Tuhan, bersoraklah untuk memuji Dia, bersoraklah mengingat segala perbuatan Tuhan yang ajaib dalam kehidupanmu. Sampai saat ini kita masih diberikan kehidupan, kita masih dilindungi oleh Tuhan, kita masih diberkati. Atong toktong mahita mamuji-muji guarna nabadiai. Selamat Minggu Jubilate, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martangi yang mahita. Debata Jehovah nahusob pahami di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nungahu begi hami Tuhan hatam nabadiai. Na mengajari hami asa toktong hami mamuji-muji dohok pasangapon guarmu nabadiai. Godang do Tuhan akka halongangan hupakilalan rohanami di tonga-tonga ningolu nami saat tutikion. Ima Tuhan na mengajar hok kami asa toktong madok mauliati hami disaluhutna akka nani lehommu di bagasan ngulu nami. Atong Tuhan ajari hami asa toktong hami ukap mamuji guarmu nang di akka situasi na masa di hami di tikion. Homa Tuhan na toktong gabe pakirimon di hami. Amin. Dengan setutupnya memuji debata Jehovah sesuntemo nasai tokong basah dengan doa buahu menunggu asimi mudari mengindah berjumlah Tatangya koma peleata tuado pani debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroa ni saluhut si lehon-lehon nadenggan. Doho nasa uli basa nama uliutus. Upasat hami masian nani lehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na khusus di jolong. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar hasea kami peleanon. Patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutanda hami godang ni sileon lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Lehone,
manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di Banua tongaon songo na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho, tidopakko Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar homadamena tutod di munabe. Amin. Selamat hari Minggu jubilate di hita saluhutna, Tuhan ma nama ngaramoti hita.